Seperti biasa di sini saya akan memberikan lagi tutorial JJ atau jedak jeduk ya. Bagi kalian yang belum subscribe, di subscribe dulu. Dan jangan lupa untuk aktifkan loncengnya biar tidak ketinggalan dengan video-video saya yang terbaru ya. Oke, kita langsung saja ke aplikasinya. Oke, seperti biasa di sini kalian klik dulu buat proyek baru ya. Lalu kalian masukkan dulu mentahan bitnya. Nah, seperti ini, lo kalian klik video mentahan bitnya dan di sini kalian tinggal ekstrak audionya. Lalu jika sudah, kalian tinggal bisukan audio klipnya dan akhirnya kalian tinggal hapus. Lalu balik lagi ke awal, lalu klik audionya dan di sini kalian pilih irama. Lalu kalian tinggal ikutin saja titik bitnya dari awal sampai akhir ya. Di sini titik bitnya hanya sedikit saja ya. Di sini nah, kalian tinggal ikutin saja sampai akhir. Misalkan pas di tengah-tengah titik bitnya ya. Nah seperti ini sampai sebelah sini. Nah, sampai sebelah sini ya. Sini kalian tinggal checklist, lalu balik lagi ke awal dan di sini kalian klik plus, lalu masukkan satu foto dulu ya. Bisa yang berdua seperti ini. Dan di sini kalian klik kembali dulu dan tidak mentahan bitnya kalian tinggal hapus ya. Balik lagi ke awal. Terus sini kalian pilih rasio yang ini dan kalian ubah menjadi 9:16. Terus sini kalian klik kembali seperti ini. Dan di sini kalian hitung dulu titik bitnya dari sini. Kalau kalian atau klik overlay dulu biar kelihatan jelas titik bitnya ya. Kalian hitung dari sini 1 2 3 4 5 ya. Nah, kalian tarik fotonya sampai titik bit yang kelima. Kalian atur-atur sesuaikan ya. Pas seperti ini. Nah, seperti ini. Balik ke awal dan di sini kalian kembali dulu lalu pilih efek video. Sini kalian cari di retro ya. Ini lalu kalian scroll ke bawah, kalian masukkan yang 90-an yang ini. Nah ini kalian tinggal checklist, kalian tarik sampai titik bit yang kelima ya. Nah seperti ini, kalian kembali lagi lalu klik efek video lagi, kalian cari di pembukaan dan penutupan, kalian scroll ke bawah, kalian masukkan yang kabur vertikal yang ini. Nah ini kalian tinggal checklist dan kalian tarik sampai titik bit yang kelima atau akhir foto yang di atas ya. Lalu balik lagi ke awal, lalu di sini kalian klik kembali dulu, lalu pilih overlay, lalu tambahkan overlay dulu ya. Lalu kalian masukkan foto yang sama ya. Nah ini kalian sejajarkan seperti ini. Lalu di sini kalian tarik dulu sampai akhir foto yang atas ya, atau sampai titik bit yang kelima. Kalian balik lagi ke awal, lalu klik foto overlaynya. Lalu di sini kalian cari yang tutupi ya. Nah, tutupi yang ini. Lalu kalian pilih yang persegi panjang yang ini. Nah, seperti ini. Lalu kalian atur-atur dulu seperti ini. Nah paskan dengan mukanya ya. Nah, seperti ini. Kalian tarik sedikit ke atas. Nah seperti ini. Dan tinggal checklist. Nah seperti itu saja. Lalu di sini kalian tambahkan keyframe saja dulu di awal dan di pas titik bitnya ya sampai akhir. Kalian tinggal tambahkan keyframe saja. Misalkan pas di tengah-tengah titik bitnya ya sampai akhir foto overlaynya. Nah seperti ini. Lalu jika sudah, di sini kalian kecilkan dulu ya tambahannya. Lalu balik lagi ke awal dan di sini kalian pilih lagi yang tutup yang tadi. Ini. Lalu kalian geser ke kiri ya. Nah, seperti ini. Geser ke kiri seperti ini. Lalu geser lagi. Nah di sini lompat satu titik bit ya. Kalian paskan dengan keyframe-nya. Nah, seperti ini. Kalian klik dulu keyframe-nya, lalu klik lagi tutup yang tadi. Ini. Lalu kalian geser ke kanan seperti ini. Nah, seperti ini. Seperti ini. Paskan ya. Dan seperti ini. Lalu kalian tinggal checklist lagi. Lalu geser lagi. Nah, di sini lompat lagi satu titik bit. Nah, di sini kalian klik lagi tutupinya, lalu geser lagi ke kanan ya. Nah seperti ini, dan sini kalian tinggal checklist, lalu
geser ke akhir. Nah di sini di akhir kalian klik tutupinya dan kalian geser yang kiri yang ini ya. Nah, seperti ini. Nah, kalian ketengahkan seperti ini ya. Nah, seperti ini. Nah, kita geser seperti ini ya. Nah, seperti ini, dan sini kalian tinggal checklist. Nah, kurang lebih akan seperti ini ya. Nah, seperti itu. Lalu jika sudah, di sini kalian masukkan dulu overlay, tambahkan dulu overlay kata-katanya ya. Kalian bisa cari juga di deskripsi ya. Nah yang ini. Lalu kalian zoom sejajarkan seperti ini. Lalu kalian klik campuran, lalu pilih pencerah ya. Nah ini kalian tinggal checklist. Nah seperti ini. Nah lalu volume overlay yang kata-kata yang ini kalian nolkan saja ya, seperti ini. Terus ini kalian tinggal checklist. Nah seperti ini. Nah seperti itu. Lalu klik lagi overlay yang atas. Nah yang ini, yang overlaynya kalian masukkan grafik. Kalian masukkan grafik yang keluar satu semuanya ya. Keluar satu semuanya. Ini juga sama keluar satu. Nah, ini keluar satu semuanya ya. Nah, seperti ini loh, kalian tinggal checklist. Lalu di sini kalian klik plus lagi dan masukkan satu foto. Ini. Nah, seperti ini. Nah, seperti ini. Lalu kalian tarik sampai titik bit yang ke-6 ya. Nah, di sini kalian zoom sedikit fotonya. Nah, seperti ini. Lalu di sini kalian klik plus lagi dan masukkan satu lagi foto ya. Nah, ini kalian zoom lagi sedikit. Nah seperti ini, kalian tarik sampai akhir ya. Nah, sampai akhir audionya seperti ini. Kalian balik lagi dan di transisi yang ini kalian klik, lalu kalian masukkan yang pudar hitam. Kalian tinggal checklist dan di foto overlaynya kalian klik lagi, lalu pilih animasi masuk ya. Animasi keluar, animasi masuk, animasi keluar ya. Lalu kalian masukkan yang pudar keluar. Nah, kalian tinggal checklist saja. Nah seperti ini. Dan di transisi yang pas pindah foto terakhir juga sama, kalian masukkan yang pudar hitam ya. Nah ini kalian tinggal checklist. Nah seperti itu. Jika sudah, di sini kalian balik lagi titik bit yang kelima ya, atau pas pindah foto yang kedua. Di sini kalian kembali, lalu pilih efek video. Lalu kalian cari di distorsi, kalian masukkan yang distorsi riak. Nah ini kalian tinggal checklist. Lalu kalian klik sesuaikan, lalu kaburnya kalian turunkan menjadi 0, tajamnya kalian turunkan menjadi 10, lalu ukurannya kalian turunkan menjadi 15 seperti ini, dan kecepatannya kalian turunkan menjadi 10. Nah seperti ini, dan intensitasnya kalian turunkan menjadi 0 ya, seperti ini. Dan sini kalian tinggal checklist, kalian tarik sampai akhir fotonya. Nah seperti ini. Nah seperti ini. Nah, seperti itu ya. Lalu balik lagi di awal foto yang kedua. Di sini kalian klik efek video lagi, kalian cari di nightclub dan masukkan yang kamera goyang ya. Nah ini kalian tinggal checklist, kalian klik sesuaikan, dan rentangnya kalian turunkan menjadi 0, lalu kecepatannya kalian turunkan menjadi 5 ya. Nah, seperti ini. Kalian tinggal checklist, kalian tarik sampai akhir fotonya seperti ini. Lalu balik lagi ke awal, lalu klik efek video lagi, kalian cari di lensa, lalu kalian scroll ke bawah, kalian masukkan yang vignette yang ini, kalian tinggal checklist dan kalian tarik sampai akhir fotonya ya. Nah, seperti ini. Nah, cukup simpel kan? Dan di sini kalian tinggal ekspor ya. Nah kurang lebih seperti itu ya tutorialnya, semoga bermanfaat dan jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe ya.